Elhamdülillah, thumma elhamdülillah, innel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe yâ ibâdallah, ittaqullâhe ve ati'û, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. El-yevme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'metî ve radîtu lekumul İslâme dînâ. Sadakallâhu azîm. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Peyğamberimizniñ aleyhissalâtu vesselâmnıñ hicri doquzıncı yılında, milâdiy 632 yılda Veda haccı esnasında Arafat, Mina, Aqabe kibi yerlerde ashabına yapqan qonuşmalarına Veda hutbesi dep aytalar. Buña Peyğamberimizniñ ümmetine vasiyeti de dep aytalar. Muhterem musulmanlar, vasiyet, bir kişiniñ vefat etkende veya vefatından evel qorantasına, sevgen kişilerine qaldırğanı mal-mülküdir. Azreti Peyğamber aleyhissalâtu vesselâm da Veda haccında musulmanlarğa vasiyette bulunğan. Biñlerce sahabege soñ olaraq nasiat etken ve bütün insanlıqqa ikmet tolu tavsiyeler aytqan. Keliñiz, ep beraber, umumen Peyğamber Efendimizniñ, aleyhissalâtu vesselâmnıñ, veda hutbesine qulaq bereyik. Ey, insanlar! Bilmeyim, belki de bu künden soñ bu yerde sizlernen bir daa körüşmeycegim. Ey, insanlar! Biliñiz, Rabbimiz bir. Atañız, babañız bir. Arapnıñ arap olmağannıñ üstünde, arap olmağannıñ da arap üstünde, beyaz tenliniñ qara tenliniñ üstünde, qara tenliniñ de beyaz tenli olğan insannıñ üstünde iç bir üstünligi yoqtır. Üstünlik tek taqvadadır. Biliñiz ki, mallarıñız ve canlarıñız toqunılmazdır. Faiz ve qan davaları ortadan yoq olğandır. Ey, insanlar! Qadınlarnıñ aqlarına diqqat etmeñizni, bu hususta Allahtan qorqmañıznı tavsiye etem. Aytqanlarımı yahşı diñleñiz, musulman musulmannıñ qardaşıdır. Saqın zulum etmeñiz. Er kes özüniñ yapqan günahından mesüldir. Baba oğlusınıñ, oğlu da babasınıñ qabaatından mesül olmaz. Er kesniñ mirastan payını beriñiz. Borclar tölenmelidir. Kimniñ yanında bir emanet, belli bir vaqıtqa alıp qullanğanı bir şey bar ise, onı saibine qaytarıp bersin. Rabbiñiz olğan Allahtan Saqınıñız, Oña qulluq etiñiz, namazlarıñıznı qılıñız, orazalarıñıznı tutuñız, hac, haclarıñıznı yapıñız, zekâtlarıñıznı göñül hoşluğınen veriñiz, dep buyura Peyğamber Efendimiz. Ey, müminler! Sizge eki emanet taşlayım. Olarğa sım-sıqı sarılğanıñızce asla yoluñıznı şaşırmazsıñız. Bular Allahnıñ kitabı Quran ve Peyğamber Efendimizniñ sünnetidir, dep buyura sevgili Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm veda haccında, veda hutbesinde. Ürmetli cemaat! Peyğamberimizniñ evinde ösken emcesiniñ oğlu İbn Abbas bu qonuşmalarnı rivayet etken soñ. Allahqa yemin etem, bu sözler Resulullahnıñ ümmetine vasiyetidir. Bu yerde bulunğanlar bulunmağanlarğa añlatsın degendir. Peyğamber Efendimiz özüne berilgen peyğamberlik vazifesini eñ güzel şekilde yerine ketirip, ömürini insanlarnıñ yahşılıqqa davet etmek içün adağan. Bütün insanlıqqa başta eñ yüce vasiyet Quran-ı Kerimni ve yaşayışını bir Quran olğan nümüne ahlâqını qaldırğan. Bugün bizge tüşken vazife, bizlerni er eki alemde bahtlı yapacaq Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ beñzersiz bu mirasına saip çıqmaqtır. Hutbemniñ başında oquğanım ayet-i kerimeniñ manasınen hutbemni bitirmege isteyim. Allahu Teala Maide suresiniñ Üçünci ayetinde buyura ki, Bugün siziñ diniñizni tekmilledim, üzeriñizdeki nimetimni tamamladım ve siziñ içün din olaraq İslâmdan razı oldım, dep buyura Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Allahu Teala Peyğamberimizniñ bu benzersiz tavsiyelerine uyğan, Peyğamberimizniñ bu altın nasiatları, vasiyetlerine qulaq asqan ve ömürine esas olğan keçirmege tırışqan, tek sözde qaldırmayıp, ömürine keçirmege tırışqan qullarından cümlemizni eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhir-Rahmânir-Rahîm. İnne-d-dîne indellâhil-İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbira ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme bârik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârakte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidinâ Ebî Bekrin ve Ömer ve Osmân ve Alî zevi's-sıdqi ve'l-vefâi ve anil ensâri ve'l-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne ve'l-mu'minât ve'l-muslimîne ve'l-muslimât el-ahyâi minhum ve'l-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesnaun. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura ki, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir ete. Edepsizlik, Fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar, tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun.